Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 9 миллион манет гуртэ культурая юрт, спортзал, стадион, куасэн бызьылонъя база но югдытэм трасса лэсьтыны. Вавож ёросысь «Колос» возёс со ужъёслы коньдонзэ ӧз жаля. Лена Слесаревалэн возьматонэз. Якшур-Бӧдьялась кибашлы центрын инвалидъёслэн ужъёсынызы адӟытон ужа. Выставкаын ёросысь сӧсыр нылпиослэн интернатъёсысьтызы но нимаз адямиослэн киужъёссы возьматӥсько. Вуись ар — кыйлэн арез. Кыйпус улын вордскемъёслэн та арзы туж шудо луоз, шудо астрономъёс. Луо-а кык йырокыйёс но, зэм-а кый ку модае пыроз, тодэ Вероника Ваулина. Пугачёвоын пуштылонъёс сэрен шугадӟонэ шедемъёс ыштэм ваньбурзы понна вань тыронъёсты ар пумозь басьтыны быгатозы. Со понна федерал коньдэт 54 миллион манет висъяз. Изъянмем улон юртъёс ваньмыз тупатэмын. Нош инфраструктура объектъёсты лэсьтон вуж вуоно арын азьланьтӥськоз на. Быдэс элькунысь журналистъёсын пумиськоназ со сярысь туннэ вераз Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков. Пресс-конференция оглом 1 час но 40 минут кыстӥськиз. Азьмурт 20-лэсь трос юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Одӥгез соос пӧлысь самолётлэн улосвыл куспо рейсъёсты усьтонэн герӟаськемын вал. Приволжск федерал округе пырись вань улосвылъёсы вуоно арысен ини самолётэн вуыны луоз, ивортӥз азьмурт. Выльдӥськоз Ижысь аэропорт но. Вуоно арын элькун коньдэтысь 150 миллион манет висъяськоз. Нош куинь ар ӵоже 350 миллион кутэмын луоз. Озьыен, бадӟым крезьгурчилэсь Пётр Чайковскийлэсь 175 аръем юбилейзэ пусйыны лыктӥсьёсты чебер аэропорт пумиталоз. Сӥё-дано ужрадъёс 2015-тӥ арын ортчозы. Солы дасяськыны федерал коньдэтысь 3 миллиард манет вуыны кулэ. Со пӧлысь ӝынызэ Воткинск басьтоз. Юбилей азьын Ижкарын крезьгурчилы синпелет кылдыны быгатоз. Сое пуктыны чакламын шор площадьзэ, кудзэ Чайковскийлэн площадез ниманы ӵекто. Ижын улӥсьёс сыӵе кичӧлтонлы дурбасьто. Со пумысен пуктэт кутэмын луиз ке, элькун операя но балетъя кун театрлы но Чайковскийлэсь нимзэ сётыны дась, вераз Александр Волков. Кудӟытӥсь юонъёсты вузанъя куронъёсты тӥям понна кыл кутонэныз чурытгес кароно. Таӵе ӵектонзэс веразы туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Туннэ депутатъёсты сюлмаськытэ сурез лэзьымтэ интыосын вузан. Дугдылонъёсын, сюресэз музъем ултӥ выжтон интыосын, сое пӧртэм акциосын но лотереяосын ватӥськыса ӵекто. Нош егитъёсты урод сямлы дышетэ ӵапак сур. Быдэ вуымтэослы кудӟытӥсь юонъёсты вузам понна куать уголовной уж ӝутэмын ни. Кудӟытӥсь юонъёсын нюръяськонъя нимысьтыз программа туннэ кулэ ӧвӧл. Вань министерствоослы но ведомствоослы гинэ ужъёссэс умой быдэсъяно. Туннэ асьмелэн тырмыт, наверно, управленец шуомы, аслам элькунын, кудъёсыз быгато, вот, культурный учреждениос вань, просто организовать карыны кулэ калыкез. Отын, наверно, лишний уксё ӧвӧл, куке вот со ик соревнование, шуом, организовать каримы, или кыӵе ке конкурс. Ува ёросысь Пачегуртысь покчиос Выль арез чылкак выль нылпи садын пумиталозы. Ясли-садэ 35 пиналъёс ветлыны быгатозы. Азьвыл юртэз куашкан калэ вуиз. Элькун бюджетысь коньдон счётын югыт, чебер выль юрт пуксиз. Ватсалом на, туэ ар ӵоже шаерысьтымы нылпи садъёсын 1679 интыос усьтӥськизы. Вуоно арын сомында ик чакламын, нош 14-тӥ арын кык поллы тросгес. Культурая юрт, спортзал, стадион, куасэн бызьылонъя база но югдытэм трасса. Ваньмыз та ӝутэмын кун юрттэттэк Вавож ёросысь «Колос» возёсын. Предприятие басьтӥськиз Выль Бия гуртысь школазы борды но. Выльдӥськон ужъёслы 9 миллион манет коньдон кошкиз. Воштӥськонъёслы луыса, пиналъёс кынмемысь но дугдӥзы. Уго берло 10 арзэ дышетскизы кезьыт кабинетъёсын. Пыр-почгес Елена Слесарева. Туннэ школаысь укноос но пӧсямын, кабинетъёсын шуныт. Нылпиос мылысь-кыдысь Выль арлы дасясько. Кыз вылэ ошоно шудонъёс лэсьто. Шумпотэмзэс вераны кылъёссы ик уг тырмо. Гужем куспын воштӥськонъёс зэмзэ но шӧдскымонэсь. Классъёсын умывальникъёс пуктылэмын, вулы ветлыны кулэ ӧвӧл ни, чтобы доскаез миськыны. Пичиосыз пиналэз вунэтӥллям ни, шӧдске ортчем арын толалтэ кынмемзэс. Толалтэзэ курткаосын пукиськомы, пальтоосын, киосмы кынмыса, пиналъёс туж висисесь. Соин берло капитальный ремонт лэсьтэмын вал татын туж кемалась, мон соку ачим та школаысь бере, мон дышетскисько вал 11-тӥ классын, вот соку лэсьтӥзы капитальный ремонт. Со бӧрсьы нокыӵе но ремонтъёс ӧй вал. Нош школа 70-тӥ аръёсы ӝутэмын вал, со луыса ик борддоръёс шунтэз ӧз возё. Липет сӥз кадь, укноянакъёс куашкан калэ вуэмын. Таӵе суред вал ортчем арын гинэ. Жаль, туспуктэмъёс лэсьтыса ӧм кельтэ, шуо школаысь дышетӥсьёс. Ӧстыны-то ми соосты ӧстӥськомы. Адӟиськом, что хоть кӧняез тӥ шуныт отын уг возиськы ни. Система отопления мукетсен лэсьтыны кулэ вал ни отын. Укноос туж бадӟымесь вал, вужесь соос, пась везде, вӧлдэт ӟужыт. Предприятиын тыршисьёс огъя кенешазы мылкыдзэс веразы: школалы юрттоно. Кунлэсь юрттэт, оло, туж кема возьмано луоз на, нош пиналъёс кынмо. Коньдон ласянь ми первоначально малпаськом вал, что 6 миллион котырын быроз. Ну, али точной цифраос ӧвӧл на, потому что кудӥз подрядчикъёс али ваё ай бумагаоссэс, акт выполненных работ, ну, 9 миллион котырын луоз шуыса малпаськом. Вуоно арлы чаклам ужъёс пӧлын школалэсь липетсэ воштон, борддоръёсэ сайдинген шуккон но юртэз кенерен котыртон. Солы эшшо 6 миллион манет котыр кулэ луоз на. Но Владимир Красильников пусъе: 7 миллион кулэ луиз ке, мед луоз 7, пиналъёс номыр понна но янгыш ӧвӧл, соос ӟеч юртын дышетскыны кулэ. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия но Пермь вискын наркодилер ӝегатэмын. ФСБ-лэн элькунысь управлениезлэн ёзчиосыз солэн автомашинаысьтыз 1 килограммлэсь ятыр героинзэ шедьтӥзы. Соин пиосмурт ог 10 сюрс доза поттыны быгатысал. Табышез миллионъёсын лыдъяське. Наркотикез пиосмурт асьме элькунамы вае вылэм. Табере со 10 арлы пытсэ сьӧры келямын луыны быгатоз. Пусъёно на, туэ наркотикъёсты вӧлмытэмзы понна 11 адямиос суд улэ кыскемын. Йырез усыкмытӥсь 90 килограмм суретъёс быдтэмын. Йӧ вылтӥ азьлань. Шуръёсты зӧк йӧ кортназ ни. Соос вылтӥ табере автомашинаосын ветлыны луэ. Камбарка но Тарасово вискысь Кам шур вылысь йӧ сюрестӥ нырысетӥосыз автомобильёс ортчизы. Али йӧ 3,5 тоннаем машинаосты ворме. Нош солэсь секытъёсыз Чайковский кар но Башкирия пыр котырсконо луо. Туэ ньыль переправаос усьтӥськозы: куинез Камбарка, одӥгез Сарапул ёросын. Якшур-Бӧдьялась кибашлы центрын инвалидъёслэн ужъёсынызы адӟытон ужа. Выставкаын ёросысь сӧсыр нылпиослэн интернатъёсысьтызы но нимаз адямиослэн киужъёссы возьматӥсько. Устооссэ ужъёссы собере Ижкаре вуттозы. Татын быдэ шаерысь сӧсыръёслэсь киужъёссэс бадӟым адӟытонэ огазеялозы. Котькуд ужын киослэн шунытсы пыӵамын. Сюлэм пыртӥ поттыса лэсьтэм арбериос шундысиос кадь котькинлы шумпотон ваё. Соку ик валатӥськыны но уг луы, ужъёс бордын сӧсыръёслэн киоссы тыршизы шуыса. Экспонатъёс адӟытонэ сюрон азьын нуналъёсын, толэзьёсын кылдӥзы. Ӝӧк лэсьтом шуыса малпамы. Усьяськоно мед луоз, сӧсыр адямилы тетрадь но пононо луэ, ручка но, чай но пуктоно луэ, сиён-юон но пуктоно. Со мед луоз тазьы усьяськись, пытсаськись. Инты но пичи гинэ басьтэ. Валентина Таирова ачиз но, солэн кузпалыз но сӧсыр. Ӵошен гурезьёсты берыктыны но луэ. Адямиез ӧраз гинэ пыртыны кулэ, шуэ со. Валче кенешыса корка котырзэс чебермало, тӥрлык лэсьто. Гурт калык но доразы пулэсь арбериос курыса вазиське. Лябытъёсты серемгес кароно, мон ялан шуисько: Колье, кышкаса эн ул ай. Тон мынам толэзе, мон тынад шундые. Кыкназы пӧй ӵош сайкало, кыкназы ӵош шунто. Асьмеос но пӧй озьы ик ужанымы возьматомы, шунтомы калыке шуыса. Ӵемысь инвалидъёс быгатонлыкъёссэс улонын паськыт кутыны уг быгато. Таӵе адӟытонъёс соослы выль луонлыкъёс кылдыто. Якшур-Бӧдьялась кибашлы центр азьланяз сӧсыръёсын ужез паськытгес радъяны тыршоз. Милям художественной салонамы та ужъёс нырысьсэ. Ми малпаськом азьпалаз но инвалидъёсын ужалом, юрттом соослэсь ужъёссэс возьматъян, калыке поттын. Татчы люкам киужъёс пӧлысь устоосыз Ижкарын ортчоно ӵошатсконэ ыстэмын луозы. Тодмо ини, Валентина Таировалэсь но Николай Кузнецовлэсь ужъёссэс одно ик бадӟым адӟытонэ интыялозы. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль арозь 11 нунал. Вуись ар — кыйлэн арез. Кыйпус улын вордскемъёслэн та арзы туж шудо ортчыны кулэ, шуо астрономъёс. Луо-а кык йырын кыйёс но зэм-а кыйлэн куэз модае пыроз? Та юанъёслы валэктон утчаз но улэп кыез ас вылаз мертаз Вероника Ваулина. Кык йыро, ньыль синмо, кык ымо но одӥг мугоро. Тодматске, та кык йыро королевской калифорнийской кый. Дунне вылын со одӥг гинэ. Кузебай Герд нимо музейысь та адӟытонэз радъясьёс куспазы та пӧйшурез Горыныч шуыса нимало. Кыез туж чакласа возё, дунне вылын со ньыль арлэсь трос улэ. В природе обычно змеи с такой патологией, то есть двумя головами, не выживают, поскольку королевские змеи, они имеют склонность поедать других змей. И в природе одна голова как-то обычно повреждает другую. При кормлении нужно вот внимательно смотреть, чтоб ела только вот голова прямая, ведущая. Нош таиз тигровый питон. Кыйёс флегматикъёс луо, гань-ганесь но лякытэсь, озьы ке но соос хищникъёс. Кылсярысь, питон та кроликез нокыӵе шугъяськытэк ньылыны быгатэ. Кый туж небыт сямо лыдъяське, соин ик калык сое дораз но быгатэ возьыны. Кылсярысь, та питон 15 килограмм кыске. Тани мон сое вылам вози, со монэ уг но куртчылы, и сыӵе небыт гинэ возиське. Секыт ке но, но туж сыӵе чебер но ӟеч пӧйшур. Кый вулэн стихияысьтыз пӧйшур. Соин вож буёл сяна быдэс ар лыз но чагыр буёлъёс модаын луозы, вера егит дизайнер София Разина. Но улэп кыйлэсь кузэ Выль ар уе дӥсяны уг яра. Со умойтэмлы. Та пӧйшурлэн лэсьтэм куэзлы укшасьсэ гинэ дӥсяны луэ. Софи эшъёсызлы вуре ини кый буёло дэремъёс. Встретить сое кароно учкыса, мае символизировать каре кый. Целомудрие, мудрость, скромность но роскошь. Мед со дӥськутты мед луоз скромный, но дуно мед адӟиськоз со. Одно ик дӥсялэ самый дуно кыӵе ке украшенидэс. Адӟытонын кыйлэсь эксэй луэмзэ шӧдо попугайёс но. Юн кесяськем куараенызы тылобурдоос куашето. Но кый пельтэм пӧйшур, уг кылы, со шӧдэ гинэ. Соин ик попугайлэн чоръямез юнме гинэ. Попугайлэн арез ноку но уг луы, соин ик та попугайёс маин ке но висъяськыны тыршо. Кылсярысь, тани ас попугай туж чебер окраскаен, но солэн туж зол юн куараез. Со ваемын татчы Бразилиысь. Кый быдэс ар кузёяськоз, соин ӵош небытэн-лякытэн лад-лад ар но ортчоз. Вероника Ваулина, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туала удмурт гуръёсын ӟез поттӥзы Ижкарысь электроники-диджейёс. Быдэс элькунысь тодмо крезьгурез бергатӥсьёс дискез вань куронъёсты чакласа Москваын поттӥзы. Уж борды басьтӥськиз «Бадӟым крезьгуро» издательство. Со Россия эстрадаысь тодмо артистъёсын ӵош ужа. «Дискотека Бурановских» озьы нимаське Владислав Гажаклэн но Алексей Анкудиновлэн выль ужзы. Отын Надежда Уткиналэн, Валентина Пудовалэн, «Италмас» ансамбльлэн но мукет артистъёслэн кырӟанъёссы выль сямен чузъясько. Удмурт кылын туала поп-хитъёс дискотекаослы гинэ тунсыко уз луэ. Огъя удмурт кылэз но культураез азинтонын но соослэн асьсэлэн бадӟым интызы. Выль альбомысь трекъёс нырысьсэ чузъяськозы Выль ар уе Ижкарысь Шор площадьын. Отын крезьгурез бергатӥсьёс, электроники-диджейёс пульт сьӧрын ужалозы. Тӥни ваньмыз. Вуоно пумиськытозь. Ӟеч луэ.